מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף כ"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע זעקס שורות דף כ"ג עמוד א'. איבעיא להו. מפטיר מהו שיעלה למנין שבעה. ווי מיר ווייסן, למשל א שבת דארף איך האבן זיבן קריאים, זיבן עליות דארף איך האבן. למעשה איז דא א מפטיר אויך. איז די שאלה איז דער מפטיר, איז דאס א חלק פון די קריאות, אדער ניין אים רעכן איך נישט מיט. זאגט די גמרא אזוי, רב הונא ורבי ירמי' בר אבא, חד אמר עולה, וחד אמר אינו עולה, א מחלוקת. איינער האלט מפטיר איז א חלק פון די קריאות, אז חלק פון די שבעה קריאים, און איינער זאגט ניין ס'איז נישט. מאן דאמר עולה, דער וואס זאגט אז ס'איז א חלק דערפון, דהא קרי, ווייל למעשה זעסטו דאך ער ליינט אין די תורה. יא ער ליינט שפעטער הפטורה, נו וואס איז? למעשה ער ליינט דאך אויך אין די תורה, אזוי ווי אלע אנדערע ליינען ליינט ער אויך. און וואס איז די חילוק צווישן אים מיטן אנדערן? ומאן דאמר אינו עולה, און דער וואס האט געהאלטן ניין, דאס איז נישט קיין חלק דערפון, האט געהאלטן כדעולא, דאמר עולא, מפני מה המפטיר בנביא צריך שיקרא בתורה תחילה. עולא איז מסביר, פארוואס בכלל דארף דער וואס האט מפטיר, בעצם די גאנצע זאך וואס ער ליינט איז דאך די הפטורה, איז לאז אים ליינען די הפטורה, זאל ער צוגיין און גלייך ליינען הפטורה, פארוואס דארף ער אויכעט ליינען א חלק פון די תורה? זאגט עולא מפני כבוד תורה, די גאנצע זאך איז נאר מפני כבוד תורה. דאס הייסט ווען איך האב דא א מענטש וואס איז עולה, פארדעם איז איינער עולה פארן תורה, נאכדעם איז איינער עולה צו גיין ליינען אין נביא, זעהט עס אויס אז די צוויי levels זענען די זעלבע זאך, די קדושה די הייליגקייט פון תורה מיט נ"ך, דאס האט די זעלבע חשיבות. כדי דאס צו ווייזן אז ס'איז נישט אזוי, זאג איך פאר דעם בעל מפטיר, בעצם וויל איך דיך האבן זאלסט קענען ליינען הפטורה, אבער למעשה איך וויל זאלסט ליינען אביסל אין תורה אויכעט, צו ווייזן די חשיבות פון תורה, דאס קומט ערשט, דאס איז חשוב'ער, און פאר דעם דו נעמסט אויך א חלק אין דעם, און גראדע האסטו אויכעט די הפטורה. און פאר דעם איז ער מסביר, וכיוון דמשום כבוד תורה הוא, וויבאלד די גאנצע עליה פונעם מפטיר איז נאר אלס כבוד התורה, למימנא לא סליק, קען איך אים נישט מיטציילן יעצט אז ער איז א חלק פון די שבעה קריאים. יעצט אינטערעסאנט צו באמערקן אז די גמרא'ס שאלה איז דא געווען ווייל אין די אלטע צייטן ווען איינער איז צוגעגאנגען צו הפטורה אפילו ער האט געהאט אן עליה האט ער נישט איבערגעליינט די גאנצע זאך וואס די פריערדיגע האט שוין געליינט נאר ער האט באקומען פסוקים וואס מען האט נאכנישט געליינט. אונז פירן זיך מיך היינט אז מען ענדיגט ליינען די גאנצע פרשה קומט די בעל מפטיר און ער ליינט נאכאמאל איבער די לעצטע פאר פסוקים. אין די גמרא'ס צייט נישט געווען אזוי. דאס הייסט די בעל מפטיר האט אויך באקומען געהעריגע נארמאלע פסוקים וואס מען האט נאכנישט געהאט געליינט. און די שאלה איז יעצט וויבאלד ער ליינט דאך ממילא, ער האט אן עליה, וואס איז ער אנדערש פון אלע אנדערע? און דאס איז געווען דא די צייט פון די גמרא, היות ער האט דאך אן עליה און ער ליינט, okay, איז דאס די זעלבע ווי אלע אנדערע, קען איך אים מיטרעכענען פון די שבעה קריאים? אדער זאג איך ניין, די גאנצע סיבה פארוואס ער באקומט א עליה איז נאר צו ווייזן די חשיבות פון תורה, און אויב אזוי קען איך אים נישט מיטציילן, און דאס איז געווען דא די מחלוקת ווי אזוי איך טייטש דאס אויס. דעם זאגט די גמרא אזוי, מיתיבי לאמיר דיר פרעגן אזא שאלה, המפטיר בנביא לא יפחות מעשרים ואחד פסוקים, די ברייתא זאגט אונז אז למעשה ווען ס'קומט יעצט צו ליינען די הפטורה, וויפיל פסוקים זאלסטו גיין ליינען די הפטורה, זאגט מיר די ברייתא לא יפחות מעשרים ואחד פסוקים, נישט ווייניגער ווי 21 פסוקים, פארוואס 21? כנגד שבעה שקראו בתורה, דאס הייסט, כנגד יעדער איינער וואס האט געהאט עליה אין די תורה, האט דאך יעדער איינער געהאט דריי פסוקים, דאס הייסט איך האב געליינט אין די תורה האב איך געליינט כאטשיג 21 פסוקים, זיבן מאל דריי, איז קום איך יעצט מיט די הפטורה, כנגד דעם ליין איך אויך יעצט 21 פסוקים, זיבן מאל דריי. ואם איתא, שמועסט די גמרא אויס, ואם איתא, אויב קומסטו מיר יעצט זאגן, זאלסטו וויסן אז ס'איז דא אן אכטע קריאה אויכעט, די הפטורה, און ער איז נישט קיין חלק פון די זיבן, ס'איז דא זיבן, און יעצט איז דא נאך איינער וואס האט נאכאמאל אן עליה און ער ליינט דאך אויכעט דריי פסוקים, אויב אזוי 24 הויין, קומט דאך אויס אז ס'איז געווען 28 פסוקים וואס מ'האט געליינט אין די תורה, און אויב אזוי די הפטורה וואלט געדארפט זיין 28 פסוקים. און פאר דעם, פון דעם וואס דו זעסט אז למעשה ניין, די הפטורה איז נאר איז נאר 21, ווייל ס'איז נאר דא זיבן קריאים, און די הפטורה איז א חלק פון די זיבן קריאים, זיין עליה איז אויך א חלק פון דעם, און פאר דעם אין total האב איך פון די תורה נאר 21 פסוקים, מאך איך אן הפטורה אויך די 21 פסוקים. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל כיוון דמשום כבוד תורה הוא, לעולם וועל איך דיר זאגן ער איז נישט קיין חלק דערפון, איי פרעגסטו מיר אויב אזוי דארף איך צולייגן נאך דריי פסוקים זאג איך דיר ניין, וויבאלד ער איז נאר משום כבוד תורה הוא, כנגדו נמי לא בעי, אויב אזוי פאר אים דארף מען עס נישט פעלט עס נישט אויס אז ער זאל צולייגן נאכאמאל דריי פסוקים. ווען איך מאך מיין הפטורה איז דאס אויף די עיקר קריאים וואס איך מוז מאכן, די שבעה קריאים, און כנגד דעם האט מען מתקן געווען די הפטורה. יעצט דו לייגסט צו, פיין, אז דו לייגסט צו אבער דאס איז דאך נאר אלס כבוד תורה, כנגד דעם האט מען נישט מתקן געווען נאכאמאל א הפטורה, און פאר דעם זאלסטו וויסן א הפטורה גענוג אז מען ליינט 21 פסוקים. מתקיף לה רבא, פרעגט רבא אזא קשיא, והרי עולותיכם ספו, דאס איז א הפטורה וואס מ'ליינט פרשת צו, וואס דארטן האט דא זיבן פסוקים די הפטורה, דלא הויין עשרים וחד, וקרינן, איך האב דא אן הפטורה וואס איז נאר זיבן פסוקים, פרשת צו די הפטורה איז זיבן פסוקים און מ'ליינט עס. וואס זאגסטו מיר דא איז א כלל, 21 פסוקים, דא זעה איך א קורצע הפטורה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, שאני התם דסליק ענינא. דארטן איז אנדערש. דער ענין האט זיך געענדיגט. דאס הייסט איך גיי נישט סתם ליינען אבי אין די וועלט אריין ווייל איך מוז צוקומען צו 21 פסוקים. ווען איך רעד דא פון א נושא, און דעם נושא דארף איך יעצט צונעמען, דו פרעגסט מיר וויפיל פסוקים פון דעם נושא זאל איך רעדן, וועל איך דיר זאגן כאטשיג 21 פסוקים. אבער אויב דיין הפטורה, די גאנצע נושא איז ווייניגער ווי דאס, פיין, איז ווייניגער איז ווייניגער, מוז איך נישט גיין ליינען 21 פסוקים. פאר דעם זאגט ער, נו פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט והיכא דלא סליק ענינא לא, פרעגט די גמרא איין מינוט, והיכא דלא סליק ענינא, דעמאלסט נישט? וואס, דער ענין ענדיגט זיך נישט, דעמאלסט זאגסטו מוז איך אייביג ליינען 21? און למעשה איז נישט דא אזא זאך מ'זאל ענדיגן פאר 21 פסוקים? והאמר רב שמואל בר אבא, זימנא סגינא הוה קאימנא קמיה דרבי יוחנן, עטליכע מאל בין איך געווען פאר רבי יוחנן, וכי הוה קרינן עשרה פסוקין, נאכדעם וואס מ'האט שוין געליינט צען פסוקים, אמר לן האט ער אונז געזאגט, אפסיקו ס'איז גענוג, stop דא. זעה איך דא מ'האט געהאט א גרויסע ענין, ס'איז געווען גענוג פסוקים אויף ווייטער צו ליינען, האט ער אונז געסטאפט און געזאגט ס'איז גוט, דארפסט נישט גיין ווייטער. ס'איז געווען נאר צען פסוקים, נישט געווען קיין 21 פסוקים, זעהסט דאך אז ס'פעלט נישט אויס קיין 21 פסוקים. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מקום שיש תורגמן, שאני. דארטן איז געווען איינער וואס האט איבערגעטייטשט אויף תרגום. וויבאלד ס'האט גענומען אסאך לענגער, גייען דא מאכן א טירחא דציבורא, 21 פסוקים ליינען און יעדן פסוק איבערטייטשן, דאס טו איך נישט. און פאר דעם דאס איז אנדערשט. זאלסטו וויסן, מקום שיש תורגמן שאני, דתני רב תחליפא בר שמואל, לא שנו אלא במקום שאין תורגמן. ווען האב איך געזאגט ס'מוז זיין 21 פסוקים, דאס איז דווקא א פלאץ וואס איז נישט דא קיין מתורגמן. אבער מקום שיש תורגמן, אבער א פלאץ וואס איז יא דא א תורגמן, פוסק קען איך אויפהערן פריער, ס'נעמט צו לאנג, מענטשן ווילן נישט ווארטן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מוז איך נישט האבן קיין הפטורה פון 21 פסוקים. זאגט די הייליגע משנה, אין פורסין על שמע. אין אמאליגע צייטן זעט זיך אויס מענטשן האבן געדאווענט ביחידות, און נאכדעם וואס זיי זענען געקומען, זיי האבן געענדיגט זייער דאווענען, קומען זיי אריין אין בית מדרש, און פארט ווילן זיי הערן קדיש, זיי ווילן האבן ברכו, און וואס טו איך מיט זיי? זאגט די משנה אזוי, אז דו האסט א מנין אידן וואס קומען זיך צוזאמען, וואס זיי אלע שטייען אין די זעלבע מצב, זיי האבן נישט געהערט קיין קדיש, זיי האבן נישט געהערט קיין ברכו, וואס מען טוט דא איז מען מאכט אזא האלבע קרישמע, דאס הייסט זיי קומען זיך צוזאמען, מען גייט זאגן א קדיש, מען גייט זאגן ברכו, און מען זאגט די גאנצע ברכה פון יוצר אור. וועסטו פרעגן פארוואס פעלט דאס אויס, דאס האבן זיך שוין געזאגט אינדערהיים, איז דא עטליכע פשטים אויף דעם. אדער אויף דעם וואס דו זאגסט ברוך את השם המבורך, און שפעטער בלייבסטו שטיל, דו זאגסט נישט טאקע עפעס א גוטע לויב אויפן אייבערשטן, האט נישט קיין הענט און פיס, מוז מען זאגן טאקע די ברכה פון יוצר אור, האבן זיי געזאגט די גאנצע ברכה. אדער אנדערע זאגן ניין, וואס זיי האבן אויך נישט קענען זאגן אינדערהיים איז די קדוש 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 ברוך השם צבאות מלא כל הארץ כבודו, דאס הייסט וואס מען זאגט דארטן אין די ברכה פון יוצר אור, איז דאס ווייטער געווען א זאך וואס זיי האבן נישט געקענט זאגן אינדערהיים, קומט יעצט צוזאם מיט א מנין, אה יעצט קען מען דאס גיין זאגן. און ווי רש"י זאגט שוין פורסין איז פשוט זאגן פון לשון האלב, דאס הייסט מען זאגט דא האלב קרישמע, איין ברכה פון קרישמע האט מען דא געזאגט, איז דאס די לשון פורסין. און די משנה גייט יעצט אדורך נאך זאכן וואס כדאי זיי צו זאגן, ס'זענען אלע דבר שבקדושה, זאלסטו וויסן ביסט דא ביים מנין, און דאס איז יעצט געווען די ערשטע זאך. ואין עוברין לפני התיבה, די זעלבע זאך איז אויך פאר חזרת הש"ץ, דו ווילסט אנהייבן חזרת הש"ץ, מוז איך האבן א מנין, איך מוז האבן מנין אידן דארטן. ואין נושאין את כפיהם, צו די כהן וויל דוכענען, אדער סתם מען וויל זאגן דא די ברכת כהנים אז ס'נישט דא קיין כהנים, וויל איך עס זאגן, וואלסט יעצט געמיינט okay, מען האט דאך שוין געזאגט שמונה עשרה מוז זיין בציבור. יא, אבער די הלכה איז דאך ביי שמונה עשרה, טאמער די עולם גייט אויס, ס'נישט איבערגעבליבן קיין ציבור, קען איך ווייטער ענדיגן שמונה עשרה. וואלסטו געמיינט נשיאת כפיים איז א חלק פון דעם? אה, מ'האט שוין אנגעהויבן, ס'איז געווען מלכתחילה, ווייסט וואס, ווען איך זאג שוין די שמונה עשרה, קען איך זאגן ברכת כהנים אויכעט, צו דורך א כהן אדער דורך א נארמאלע שליח ציבור. אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, אין נושאין את כפיהם, ס'איז א separate זאך פאר זיך, מ'מוז האבן א מנין פאר דעם, אז דו האסט נישט קיין מנין קען איך דאס נישט זאגן. ואין קורין בתורה, זעלבע זאך קריאת התורה, ואין מפטירין בנביא, זעלבע זאך הפטורה, ס'מוז זיין דאס זענען אלע זאכן וואס זענען דבר שבקדושה, יעדע דבר שבקדושה ווי די גמרא וועט מסביר זיין מוז איך האבן אויף דעם א מנין. זאגט די משנה נאך א זאך, ואין עושין מעמד ומושב. ס'פלעגט זיין אזא סארט די וועג ווען מ'האט באגלייט די מת, פלעגט מען מאכן אזוי, מ'פלעגט זיך אפשטעלן, זיך זעצן, און דער וואס האט געוואלט זאגן עפעס אפאר דברי הספד, האט עס געטון. און אזוי האט מען אויפן וועג האט מען זיך אפגעשטעלט זיבן מאל, האט זיך אפגעזעצט, איינער גערעדט, און אזוי האט מען מספיד געווען, און אזוי האט מען געגאנגען קובר זיין דעם מת. און אויף דעם זאגט די משנה, אין עושין מעמד ומושב, די גאנצע זאך זיך אפשטעלן, זיך זעצן א הספד, דאס טו איך נאר ווען איך האב א מנין, ווען איך האב נישט קיין מנין טו איך דאס נישט, די גמרא וועט שוין מסביר זיין פארוואס. ואין אומרים ברכת אבלים, א שפעציעלע ברכה אויפן אבלים, ווייטער, ווי די גמרא וועט מסביר זיין וואס דאס איז, זאלסטו וויסן דאס האט מען נישט געזאגט, נאר ווען ס'איז דא א מנין. ותנחומי אבלים, אויך באלד זען וואס דאס מיינט. דאס הייסט ס'איז געווען אזעלכע שורות, תנחומי אבלים דאס קען מען יא מסביר זיין, ס'הייסט געווען אזעלכע שורות, נאכדעם וואס מ'האט באגראבן די מת, די אבלים גייען אדורך אזעלכע שורות פון מענטשן. איז די שורות מאך איך נאר אין א פאל וואס איך האב טאקע א מנין מענטשן, נאר אין אזא פאל האט מען דאס געמאכט. וברכת חתנים, שבע ברכות, ווייטער נאר ווען איך האב א מנין. ואין מזמנין על המזון בשם, זעלבע זאך ווען מ'גייט בענטשן, זאגן רבותי מיר וועלן בענטשן, שפעטער נוצן דער אייבערשטער'ס נאמען אלקינו, דאס קען איך נאר מאכן ווען איך האב א מנין. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, פחות מעשרה די אלע זאכן קען איך נישט טון ווען איך האב נישט קיין צען מענטשן. ובקרקעות, ווען ס'קומט צו אפשאצן קרקעות וואס מ'האט מקדיש געווען פארן בית המקדש, יעצט וויל איך עס פודה זיין, מוז איך האבן תשעה וכהן, מוז איך האבן צען מענטשן, אבער די צען מענטשן מוזן זיין צען, לאמיר זאגן ניין ישראלים, און איינער פון זיי מוז זיין און פלאס נאך א כהן, ס'הייסט צען מענטשן אין טאטאל, ניין ישראלים מיט איין כהן. ואדם כיוצא בהן. די גמרא וועט מסביר זיין וואס דאס מיינט. די זעלבע זאך איז אויך ביי א מענטש, איז ווייטער דארף איך האבן ניין ישראלים, און איינער, נאך איין כהן, דאס הייסט כ'מוז האבן צען, אבער כאטשיג פון איינער פון זיי מוז זיין א כהן. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, דו זאגסט מיר דברים שבקדושה, מוז איך האבן אויף דעם א מנין, און אויף דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי פון ווי ווייסטו דאס? אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, דאמר קרא ווייל די תורה זאגט אונז ונקדשתי בתוך בני ישראל, אויף דעם זאגט מיר די פסוק זאלסטו וויסן ביי דבר שבקדושה מוז דאס זיין בתוך בני ישראל, און אויף דעם די גמרא מסביר כל דבר שבקדושה לא יהא פחות מעשרה, איך לערן פון דא אז יעדע זאך וואס איז א דבר שבקדושה מוז איך האבן כאטשיג צען מענטשן. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי משמע? פיין, ווי לערן איך דאס פון דעם פסוק? ונקדשתי בתוך בני ישראל, נו, ווי זע איך דא א מנין? אויף דעם זאגט די גמרא דתני רב חייא, אתיא תוך תוך, איך האב דא גזירה שווה. דא אין פסוק איז געשטאנען תוך, און איך האב נאך א פסוק וואס איז געשטאנען תוך, והכתיב הכא ונקדשתי בתוך בני ישראל, וכתיב התם, ביי די עדת קורח שטייט דארטן, יבדלו מתוך העדה. דאס מיינט מתוך פון אינעווייניג די עדה, וויפיל איז דאס געווען? ואתיא עדה עדה. איך ווייס ווען ס'שטייט עדה, האב איך א צווייטן פלאץ וואו ס'שטייט עדה, דכתיב התם וואו ס'שטייט ביי די מרגלים עד מתי לעדה הרעה הזאת, און דארט נאך געווען צען, ווייל די מרגלים אלע צוזאמען זענען עס געווען 12, יהושע מיט כלב קומט דאך ארויס פון דעם זענען זיי געבליבן מיט צען, ווייס איך אז די מרגלים איז געווען צען, און דאס רופט אן עדה, און פאר דעם זאגט ער, מה להלן עשרה, אזוי ווי ביי די מרגלים ווען ס'שטייט די ווארט עדה מיינט עס טאקע צען, אף כאן, אזוי אויך דא ביי קורח, ווען ס'שטייט עדה מיינט עס צען, איז עשרה. יעצט האב איך שוין צוזאמגעלייגט בתוך בתוך, אזוי ווי דא שטייט בתוך, ביי קורח שטייט די ווארט בתוך, און אויב אזוי פארשטיי איך יעצט, אה, וואס מיינט דאס צען? און פאר דעם ווען די פסוק זאגט איז, ונקדשתי בתוך בני ישראל, וואס מיינט בתוך בני ישראל? אה, די מנין וואס איך דארף האבן. לערן איך פון דא די יעדע זאך וואס איז א דבר שבקדושה, זאלסטו וויסן מוז איך האבן א מנין כדי דאס צו קענען טון. געשטאנען ווייטער אין משנה, ואין עושין מעמד ומושב פחות מעשרה. און אויף דעם זאגט די גמרא, כיוון דבעי למימר, פארוואס טאקע נישט? זאגט די גמרא ווייל מען זאגט אייביג, עמדו יקרים עמודו, כאילו שטעלט זיך אפ, טייערע אידן, לאמיר זיך אפשטעלן, שבו יקרים שבו, לאמיר זיך זעצן, דאס הייסט יקרים איז א פשט, חשוב'ע מענטשן, ספעציעלע מענטשן, יקרים. דאס פאסט דאך נאר ווען איך האב דא א מנין אידן. ווען איך האב דא נאר צוויי דריי מענטשן, איך רוף זיי יקרים, אז האסט א ציבור מענטשן וויאזוי גייסטו זיי רופן? מוזט דאך האבן עפעס א גרעסערע טיטל, א שענערע טיטל, ווען ס'קומט זיך צוזאמען מיט צען מענטשן. אלא מאי דו האסט נישט, און פארדעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן אזוי. ווילאנג ס'איז ווייניגער ווי צען מענטשן, טו איך דאס בכלל נישט. איינמאל איך האב צען מענטשן, קען איך זיי אנרופן יקרים, האט מען טאקע זיך אפגעשטעלט, און איינער פון דארטן האט אויסגערופן, עמדו יקרים עמודו, שבו יקרים שבו. אבער פחות מעשרה, ווייניגער ווי דאס, ווי צען, לאו אורחא ארעא, דאס איז נישט קיין דרך ארץ, און פאר דעם האט מען דאס נישט געטון. ואין אומרים ברכת אבלים וברכת חתנים. פרעגט די גמרא מאי ברכת אבלים, וואס איז ברכת אבלים? זאגט די גמרא, ברכת רחבה. אין די אלטע צייטן וואס מען האט געטון איז, אז מען איז צוזאם געקומען, נאך די לוויה פון ערשטן טאג, האט מען געמאכט דא א סעודה, די סעודת הבראה. די סעודה איז געווען ערגעץ אויפן גאס, און מען האט זיך אנגעווינטשן, די מענטשן וואס זענען געקומען דארטן האבן אנגעווינטשן די אבלים, און פארקערט די אבלים האבן אנגעווינטשן די מענטשן אויכעט. ווי רש"י זאגט עס, רש"י פירט אויס די סוף פון די ברכה, אז מען האט געזאגט אחינו, בעל הגמול ישלם לכם כגמולכם הטוב, ברוך אתה ה' משלם הגמול. און די אבלים, פאר זיי האט מען געזאגט אחינו, בעל נחמות ינחם אתכם, ברוך אתה ה' מנחם אבלים. און דא זאגט ער זאלסטו וויסן, די ברכה וואס מען מאכט דא, זאלסטו וויסן דאס קען איך נאר מאכן ווען איך האב א מנין. ואמר רבי יצחק, אדער דאמר רבי יצחק אמר רבי יוחנן, ברכת אבלים בעשרה ס'מוז זיין מיט צען מענטשן, ואין אבלים מן המנין. אבער די אבלים אליינס, זיי קען איך נישט מיטרעכענען אלס חלק פונעם מנין. דאס הייסט איך דארף האבן צען מענטשן חוץ די אבלים כדי צו קענען זאגן די ברכות. און די סיבה איז זייער גוט און זייער פשוט פארוואס זיי ווערן נישט קיין חלק פון דעם מנין, וויבאלד ס'איז דא א ברכה וואס זיי זאגן פאר מיך און איך זאג פאר זיי, דאס הייסט מיר זענען צוויי פארשידענע כיתות, דו ביסט איינס און איך בין איינס, קען מען זיך נישט צוזאם רעכענען, און ווילאנג ס'איז דא א מנין קען מען דאס גיין זאגן. ברכת חתנים בעשרה, שבע ברכות מוז זיין ביי טאקע מיט מנין, אבער וחתנים מן המנין, אבער די חתן אליינס, דא קען איך מיך שוין יא רעכענען א חלק פונעם מנין. ואין מזמנין על מזון בשם פחות מעשרה, גיין זאגן נברך לאלקינו, דאס קען איך נישט זאגן אז איך האב נישט קיין מנין, פארוואס? ווייל כיוון דבעי למימר נברך לאלקינו, בציר מעשרה לאו אורחא ארעא. גיין דערמאנען דעם אייבערשטנ'ס נאמען מיט אזא קליינע ציבור, דאס איז נישט קיין כבוד פאר'ן אייבערשטן, און פאר דעם אז איך האב דא א מנין מענטשן, קען איך זאגן נברך לאלקינו, לאמיר זאגן צום אייבערשטן, לאמיר זאגן א שכוח, לאמיר זיך בענטשן צום אייבערשטן. ווען איך האב נישט קיין מנין, דאס איז א פחיתות כבוד, זאגט מען נישט לאלקינו. והקרקעות תשעה וכהן, האט מען געזאגט ביי די קרקעות ווען מ'קומט עס פודה זיין, אפשאצן, דארף איך האבן א מנין אידן, און א חלק פון די מנין דארף זיין כאטשיג איין כהן, ואדם און ביי מענטש אויכעט כיוצא בהן די זעלבע זאך, זאגט די גמרא מנא הני מילי, אמר שמואל, עשרה כהנים כתובים בפרשה, אז מ'קוקט דארט אין די פרשות ווען ס'קומט צו אויסלייזן זאכן, אפשאצן זאכן, ווערט צען מאל דערמאנט דאס ווארט הכהנים. חד לגופיה, איינס לערן איך אז ס'מוז טאקע זיין א כהן דארטן, ואידך הוי מיעוט אחר מיעוט, שפעטער נאכאמאל שטיין הכהן, נאכאמאל, ניין מאל נאכאמאל געשטאנען הכהן, וואס פשט איז נאכאמאל די תורה קומט ממעט זיין דעם כהן, אלא מאי דאס איז א מיעוט אחר מיעוט, ואין מיעוט אחר מיעוט, דאס איז איינע פון די כללים אז א מיעוט נאך א מיעוט, אלא לרבות קומט צו מרבה זיין, און וואס בין איך מרבה תשעה ישראלים, וחד כהן אז ס'קען זיין ניין ישראלים, און איינער פון זיי דארף זיין א כהן. דאס הייסט ווען נישט די תורה זאל מיר שרייבן אויף אזא אן אופן נאכאמאל און נאכאמאל, וואלט איך געמיינט אפשר אנדערש. נאר דא וואס די תורה זאגט מיר נאכאמאל דער מיעוט, נאכאמאל מיעוט, נאכאמאל מיעוט, צען מאל, איינמאל דארף איך האבן אז טאקע ס'מוז זיין א כהן, די אנדערע ווערט א מיעוט אחר מיעוט, אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, און פאר דעם בין איך מרבה ישראלים אויכעט, קען איך האבן ניין ישראלים און איין כהן. פרעגט די גמרא ואימא חמשה כהנים וחמשה ישראלים, אפשר ניין, אפשר דארף איך האבן פינף מיט פינף, ווייל די פאקט וואס דו האסט צען מאל וואס עס שטייט הכהנים אינעם פסוק, הכהן שטייט דארטן צען מאל, איז איין מאל דארף איך האבן פאר זיך אליינס אז איך דארף טאקע האבן א כהן, די צווייטע איז שוין א מיעוט, אה, מיעוט אחר מיעוט. יעצט ווען די מיעוט אחר מיעוט די צוויי ווערן די צווייטע ווערט א ריבוי ווייל איך בין מרבה ישראל, קומט אויס די דריטע הכהן איז מער נישט קיין מיעוט אחר מיעוט. אויב אזוי ער איז א נייע יעצט הכהן, שפעטער האב איך נאכאמאל א מיעוט נאכאמאל א כהן, איז די פערדע איז טאקע א מיעוט אחר מיעוט, אבער די דריטע איז נישט קיין מיעוט אחר מיעוט, ווייל די צווייטע איז דאך געווארן א ריבוי. און פאר דעם זאגט די גמרא אויב אזוי קומט דאך אויס אז האלב פון זיי קען איך נוצן פאר כהנים און האלב קען איך נוצן פאר ישראלים, און אויב אזוי פרעג איך דיר ואימא חמשה כהנים וחמשה ישראלים. און פאר דעם זאגט די גמרא קשיא ח. גוט פוינט וואס דו מאכסט, אבער נארמאל די לשון קשיא מיינט אייביג צו זאגן, וואלט שוין געווען בעסער, ס'דא וועגן וואס מ'קען עס ענטפערן, און ס'פרעגט נישט אפ, און למעשה טוישט מען נישט די הלכה. ואדם כיוצא בהן. אויף דעם פרעגט די גמרא וואס הייסט אדם מי קדוש? וואס א מענטש קען זיך מקדיש זיין פאר הקדש, און יעצט אויף איינמאל דארף זיך פודה זיין דארף איך דא אפשאצן וואס ווי ווען, א מענטש קען זיך נישט גיין מקדיש זיין. אמר רבי אבהו בעומר דמי עליה, דמי עליה, ער נעמט זיין ווערט, דאס וויל ער געבן פארן בית המקדש. אה, יעצט דו אליינס אוודאי ביסט נישט קדוש, דיין ווערט ווילסטו געבן, יעצט דארף איך גיין אפשאצן, דתניא העומר דמי עליה, שמין אותו כעבד, גיי איך אים אפשאצן אזוי ווי א עבד וואס מען גייט אים פארקויפן אויפן שוק, און מען גייט זען וואס איז זיין שוויות. און ועבד איתקש לקרקעות, עבד איז צוגעגליכן צו קרקעות דכתיב והתנחלתם אותם לבניכם אחריכם לרשת אחוזה. וויבאלד די עבד איז צוגעגליכן צו קרקעות, פיין, מוז איך יעצט גיין אפשאצן אזוי ווי ביי קרקעות. אזוי ווי ביי קרקעות ווייסטו דארף איך צוזאמברענגען א מנין און איינער פון זיי מוז זיין א כהן, איז דא אויך ווען ס'קומט דער מענטש און איך דארף אים גיין אפשאצן, מוז איך עס מאכן די זעלבע וועג, איך דארף צוזאמנעמען א מנין און איינער פון זיי דארף זיין א כהן.